Kristo. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan nga Elvira, taga Manawag, Pangasinan manang, kat may sa to YouTube channel yo kadagiti pagdengdenggak kadagiti drama nga Iloko. Kunak nagpatingga akla ang iti panagdengdengeg, ngam nagdesisyonak nga ibinglay ko ti dinakap papati apadas ko, tamamati akmanang, makaibati daytoy iti inspirasyon, kadagiti padak a makapaspasar iti rigat, adanda ni sumukon ito'y abiyag. Naipas nga'y kandi makelak arigat lati adda na pasarak manang. Idi nakiasawa ak, medyo nakaginawa akmet, tauray kaskasano, adda bukod ada ganito ni nga asawa, nga iso ti suksukayan na. Adda may sa nga anak mi, iso ni Jelay. Sapay la kumamanang, tamapili mo't ama ipatangatang, to'y pakasaritaak. Narabyan kan anagawid Tony. Naring Pasko pa yung amin na matarbaho jay talon. Tapno, day tanto lamang suksok nalin taramidak. Nang ro na katadawat ni pare damyan na kontrata. Binagaan na kon, tamo naman ti kabailak may panggapiti konstruksyon. Kasta aya. Uy, Elvira, isong niya inaring Pasko amin na matrabaho jay talon. Sigurado nga rod anabambanog kan alakay. Tinasayaat, ingka agdiram usan, ta isagana kunti kanam. Ni Jelay ngay. Nakaturugan di na kan nauray, ta dapay klase na inton bigat. Sabagay. Alang nga rod Elvira, agdiram usa kon. Pakisagana lang ti kanak, bakit? Nanang, saan na nagawit ni tatang? Saan man anak, nagawid ni tatang mo. Medyo narabyan laang, tainring pas na kano aminan ang matrabaho iji talon. Kasta ka di, nanang? Wen anak, ngam nasapa mo't laang arimwar itay. Nariwat pa'y laang rimwaran. Naskan ngamin ang mapandaggatang kanininong mo adamyan kadagiti materyales para iti construction. Ay, kasta gayam. Apay, nanang, ag-construction ni tatang? Wen anak, iso kanupay amat gadan na. Naggagat ni tatang? Naku namon anak, kayat nangamin amadaan ka itinarimat amasakbayan. Para ken kati amin ngar aramidan ti amam. Nanang? Iso arumbang laang nga igaad mo ti agadal anak. Iti kasta, saan amasayang ti amin abannog ni tatang mo, wen? Wen, nanang, promise. Very good. Alang arudan, kartingam ti agpulas tapno makaarmosar kan. Kalpasan na, itulod kan iji pagadalan. Tony, ab-abusum samot una yan tibagim. Agasam takalpasan na nagretira kayo iji construction. Agdiritso ka pa lang iji talon. Saan niya narumbang ang mabaybayan dagiti mulak ijay, bakit? Amumutin, masapo lang mataripato dagiti mulak, tapno nabunas to ti bunga da, kat mailako iti napinda sa presyo. Wen ngam nalabos mo tantar aramidam. Masapol nga aginanakamot Tony. Amang ano niya ti mapasamakan ka. Elvira, bakit? Kabailak mo't kat. Di na ka di pagdanagan. Kabailam ako nam, takabambanwagan pay laang. Kasanon no apitom to day ta pa nangabusom iti bagim inton addan edad mo. Asus, nalabos ka mo't nagsasaw, Elvira.
Adayo pa mapasamak dayta. Manulat tawon ko. Ibagbagak laeng tapno mapalagipan ka. Tauray anya ti ibagbagam, talaga asa anak nga umayon iti aramidam. Kunam ana iringpas mo aminan ang matrabaho iti talon. Sok na lamlaangan. Ngam sabali mo ti aramidam. Taminalam kalpasan ti trabaho iti construction, aglaylayon kamutan iti talon. Ay saan arumbang day talakay? Di mo abuson ti bagim Nang runa kat agmalmalam ka mainaran iti construction. Isa arumbang laeng ano agretira ka ijay, agdiretso kan nga agawid. Saan kat nga isa mirampay laeng ti mapan ijay talon. Tatang, agparsyal tayo kumamot. Wen mat ngamin Tony, san abale ta Domingo mat inton bigat. Ni, kasano nga tan? Kat no mapan ko kumakitaan dagiti mulak iti talon inton bigat tawan sa rakko iti construction. Saan mo apakadanagan dagiti mulam? Saan mo tamaan ano dagiti? Wanmot ngamin tatang. Amom ka di anangato ti score ti anak ta iti exam da. Ha? Kasta ka di anak? Wan tatang. Iso pa nagkunak, masapol nga ipasyarta ti anak ta. Tapnod adapay nga agbalin ana saet iti panagadal na. Alang rod, baliwak ton ti mga sikaso kadagiti mulak iti talon. Agpasyar tayo inton bigat. Kas itinakunakon man ng Emmy, simple laeng tibiyag mi. Saan kami anabaknang? Ngam oray no kasta, naragsak kami kadagiti agamak. Malaksid ngamin nga awan bisyo ni Tony nga asawak, nasaririt ka nasingpot pa'y ni Jelay nga anak mi. Iso nga oray no makuna saan kami anabaknang, naragsakak, taamok aparabor ti kaadda tinasayaat a pamilyak. Gaputa na awis mi ni Tony nga agpasyar iti day di a Domingo, di na nasuknalan dagiti mula na ijay daga asuksukayan namanang. Nairanapay idi anabara ti panawen, taapag iso idi kalgaw. Apay nga awan sa rutyo itay di construction, lakay. Di pa simang padagiti materyales, Elvira. Isa ako na ni pare Damian nga ginana kami kanupay laeng. I-overtime nila kanon na dagiti materyales. Kasta gayam. Isama pa anak laangan ni Jitalon. Inakitaan dagiti mulak ijay. Isa merak mo tentang dalos, ta amang ano nagtubon dagiti root ijay. No kasta ti planom, kuyugan kalaangan Tony. Total, naitulod ko motan iji pagadalan ni Jelay. Ngam nagdaga ang ti panahon, bakit? Amang ano di mo kabailan? Anya ka ta saanan nga ibagbagam. Nalipatam ka din adim makalak mat iti kataltalunan. Kan may saan mat lang ita mapasaran tayo ti kalgaw, saan aya? Elvira. Iso nga awan makalapod kanya kasumurot kan kalakay. Kaduan ka amapan iti talon. Takaduan ka matla nga agdalos kan mga sikaso kadagiti nasken a maaramid ijay. Diyos ko, anya tinapasamak Tony. Nalaylay mo't amay ng dagiti mula dito'y talon.
Uwan nga Rod Elvira. Italaan na pasamak ti kasto eh. Amin dagiti talon. Naatyanan kan nalaylayan dagiti mula. Nalabos mo tayo nga epekto ti kalgaw. Kaslamot tan adadimta nga angol dito lugar tayo. Elvira. Dagiti padat ang adatalon na. Naamuan damot tan tinapasamak. Apay nga takas tayo mo tan Tony. Anya ti kaya tasawan na ito eh. Diyan mo Elvira. Mabit lang ita kasaritak dagiti kakalugaran ta. Barang no ada mapagnunumuan mi a solusyon da ito yung epekto ti kalgaw. Dandanin makabulan manipod kalat ang nalaylay dagiti mulay ti kataltalunan diti lugar tayo, Elvira. Wan nga Rod Tony. Tinakaskas daaw. Apay adito ilaang ayan tayo tinakapasamakan ti kasjay. Saan mo ta napasamak ti kasjay kadagiti kabangibang alukan? Dayta nga Rod ket. Naglawa ti Pangasinan. Ngam apay adito ilaang manawag ti nakapasamakan ti kasjay. Nakaskas daaw at talaga daytoy Tony. Naku namon. Talagang ado ti masmas daaw. Ultimo dagiti kamang ti Department of Agriculture ang nag-imbestigar diti lugar tayo. Masmas daaw damot. Agasumot namin, takilaat mo ten ang nagbalin akabingkulan dagiti kataltalunan tayo. Wan nga Rod. Nagrengat ti dagaga po itinalaos apudo ti panawan. Naatyanan dagiti irigasyon tayo. Awan na pulos ti may baga dagiti masiknan nga ahensya may papaniti mapaspasamak. Basta kunada nga epekto kano dayto ti kalgaw. Ngam italaan na pasamak daytoy Tony. Dayta nga Rod ket. Iso adimi amo kadagiti kakalugaran tayo aman nalon noan niya ti aramidan mi. Pudno nga datulong nga inkari dagiti imay dito yung narigat ti mangnamnamalatan no kaano nga ipaida ti bagbagada tulong. Kasano nga Rod itan lakay. Ay, diyan ka mo, Elvira. Ngam kabayatan na saan pa mabalin ang mulaan ti talon tayo. Ipamaysak pa lang ti panahon ko iti panag-construction Iti kasta, adalat ta income tayo. Saan ang mabalin ang maawanan tayo iti pagbiyagan? Mabit lang. Sino nga taday taya? Naimbag nga oras mo, balasang. Ha? Kastamot kada kayo, inabakat. Anyat may paay ko? Mawawak ko na yan. Amangan umabalin ti makinom. Adayo nga minalugar, tinagkapwak. Kasta ka di. Tinasaya at sumrek kayo ina, tani nagdagaang ti panawan. Ay na, saanon balasang ko? Dituyak latan. Nakababay, numarugitan tinataryo. Sapay nakasilsilang. Awan anyaman na ina. Sumrek kayo latan, tapno. Nakasaka-saka kayo pa'y gayam. Ay, naimbag man takabaulan ti dapan nyo, tiba. Ay sus, nakapitpitak ti sa kayo, ina. Hiso nga rood, adito yaklatan balasang ko. Yalaan naklaang ti mainom, numapalin. Nakababain nga minti sobrak. Tanay, nagpitak dagiti saka. Awan anyaman na ina. Nalakamot lang ang tagdalos. Umay kayo, agtugaw kayo pa'y, tapno makaina na kayo. Hala nga road, ngampasensya ka na, numapitakan tinataryo. Awan anyaman na ina. Ala, umay kayo agtugaw diti unag. Agyaman ak nga road.
Ala, ay napitakan ti dataryo. Awan anyaman na ina. Ala, agtugaw kayo. Agyaman nak. Mabit lang ina Inaklamangala iti danom ama inom. Madlaw bambanog ti bakit amakin inom iti danom. Naggapon na nga taya. Taapay nakapitpitak pa iti Kuray ka. Apay napitak dagiti saka ti bakat. Kat nagkaro ti kalgaw ita dito'y lugar mi. Ina, apay nakapit... Ina? Ina, bakat? Ayan nyo. Ina. Diyos ko. Apay ngawan mo tandita nakatugaw ni Ina, bakat? Nakadaltaros mo tanti datarmi. Idinto ta nakapitpitak itay daytoy. Gapo iti panagpastrag ko iti dadya bakat. Agnya akinadat-datlag daytoy pasamak. Uray lasimgar amin adut-dut ko iti daydi akanito manang Emmy. Nalabit nga adu dagiti saan amamati, ngem jakon mas daaw pay. Tauray dito'y mismo alugar mi, adu ti saan amamati kanyak, idi na istoryak tinapasamak. Adda dagiti nagkuna nga amangan numapukpukaw ko kanon ti limbong ti panunot ko. Takompormi la kanon ti ibagbaga, wano parpartwatak nga istorya. Nupay kasta, impeteng ko nga agpayso tinapasamak manang, tatalagamot ngamin napasamak kanyak. Ngam amin dagiti nagsao nga awan kinapudno dagiti imbagak, namati da amin kanyak iti kamalman na, gaputa kastuyan tinapasamak manang. Ani di ko nam, Tony? Dagiti talon diti lugar tayo, Elvira. Saan na nakas itisigod magmaga? Anya? Dahil tatagpayso. Ngam tinakaskas tao. Diyay mismo adagata asuksukayak. Kaslamot tin adaubog ijay. Takilat-latan nga adadanong na. Ha? Dahil tatagpayso, Elvira. Nakaskas tao nga rod. Amin dagiti kakalugaran tayo. Amin ang nakakita, nalaos ti si Dauda. Tony, adata pa kay naigan di inistoryak abakot asim mangpot dito'y balay itay bigat. Ha? Bagakpat kan ka ti amin. Aklo naman wino saan, may saka kadagiti saan anamati apulos iti inistoryak. Elvira. Ngam iti napasamak ita kadagiti talon dito'y lugar tayo. Mamati ka mat siguron. At talaga nga adadat-datlag abakot, asim mangpot dito'y balay tayo itay bigat. Patyanak, Tony! Iti kalmat lang napasamak din sa laysay mo kinadat-datlag napasamak iti balayaw. Hanggang ita, agragrag undag iti kakalugaran tayo, Elvira. Ta mabalindan nga si kasundag iti talon da ta umdas kanumot ti padanaw.
Tatang, Nakaskas aw at talaga da ito'y anak. Awan na polos ti makailawlawag. Noan niya at talaga tinapasamak. basta siyak tatang, may sa ti amok. Anya da ita, anak. Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Elvira. Kasta ti pamatik tatang. No saan nga ayunan ti daduma dayta, awan maaramidak. Ngam talaga kasta ti pamatik. Nagmilagro dito'y lugar tayo ti Diyos. Lakay, apay adi ka pa'y lamaturog, adalo man ti rabii. Elvira, kaano day dinaudi ang nakimisa tayo di basilika ti manawag? Ha? Malagip mo ka di? No kaano day dinaudi asim marungkar tayo ti misa di basilika? Jack malagip Tony. Tawan san tinapalabas. Apay akalat adi namag mo kanyak dayta. Saan ka di pala nakadanon kun katagwarwara sa damag ita dito ayan tayo? Anya damag? Mapukpukaw ka no ti imahe na Apo manawag. Anya? At dadag iti espekulasyon at inagdinamag abakat asim mangbay dito balay tayo. Kat ni kano Apo manawag. Anya? Kasano na pasamak dayta? Tsaka mo, Elvira. Tsaka mo. Kasi tinakunakon, espekulasyon lang dahil dagiti diboto. Tsaka mo na niya tagpaiso. Kan ibagbaga ti dadto mga agtultuloy ka nung agdakdakiwas ni Apo manawag. Iso na lang ta kasi tinakunakon. Tsaka mo no mamati ak nga agpaiso dayta no saan. Agpaiso man wenno saan. Rumbang lang agyaman tayo iti Diyos. Tapara kanyak. Talaga ang nagmilagro ti Diyos dito'y lugar tayo. Sa bagay. Alan, maturog takit din tani. Adalo mo ti rabi. Kat tinton bigat ta Domingo mait. Inta makimisa iti basilika. Sige, mayatak iti dayta asing-asing mo, Tony. Mayatak, lakay. Lakay, nagado ti tao ita diti basilika. Sinagsak ti tao. Nalingag ko ti pagsasaritaan dagiti adda ita ditoy. Nagsubli ka nun ti imahe na Apo manawag. Anya? Dayta mo ti pagsasaritaan dagiti adda ita diti basilika. Iso ang nagado ti tao. Kahit na siguro apanagnagan no talagang addan ti imahe ni Apo manawag ana ipadamag ang mapukpukaw. No kasta, masapol ang mapanagnakan tamot dayta, Tony. Oh my God, inta makipila ka dagiti mayat amang ipunas iti panyuda ka ni Apo manawag. Oh my God, Tony. Tony, makitam ka diti makitkitak. Anya, Elvira. Kitaam dagiti saka ti imahe. Kitaam, Tony. Diyos ko. Adda pitak iti saka ti imahe. Dahita tinalawag apamanak na, Tony. Awan dwa-dwa. Ni Apo manawag ti bakat asimang bay ija balay. Awanan ti sabali.
Apaman ang nakita mi iti asawak ti Pitak, kadagiti saka ti imahe manang Emmy, saan kamin ang nagduado apulos. Kumpirmado at talaga nga ada napasamak a milagro iti lugar mi. Ti damag kat nagwaras, kat iti apagapaman, kalaat ang nabigbig ti barangay mi dito'y manawag. Nga aging gaita, kat daydaywan dagiti deboto kan turista. Kalpasan matladay di apagteng, kalaat ang nagbaliw ti estado ti panagbiag mi, tanagbalin a kayarigan ti tudo, ti isasangbay ti parabor iti pamilyami, asaan may mat nga impaidam. Ta itultulong, kan ibingbinglay mi mat kadagiti agkasapulan, ti amin a parabor a maaawat mi. Daytoy ti pakasaritaak manang, kat agyaman ak unay kada kayo. To'y pagayam mo, Elvira. Elvira, pagayam ko. Amom ka di akabayatan amayar aramidan iti script to'y surat mo. Yik-ikkismat ti writer tayo asumsumgar kano ti dutdut na. Kan kayarigan na nagbalin alabba ti ulo na iti di na maawatan a rason. Aklunak nga imi sa maklaang iti dayjay anarik na ti script writer tayo. Ngam kabayatan a mairek-record to'y pakasaritaam. Di tamutten a nakarik na ak iti nagpaiduma adyak pulos mailawlawag. No anyaman tirik na anang balkot kada kami amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel, narigat a mailawlawag. Ngam ti masigurado mi, kasken ka, marikrik nami ti presensya ti namarswa, kabayatan ti panagnilngilin tayo ita a Semana Santa. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asa kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Apo tayo a Heso Kristo. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy a kablaaw. Makablaawan, dagiti kawork ko dito'y Rebisco, Creamline La Union, especially ni Judy Guerrero, Elyong Labuagen, Isagani Alcantara, Gerald Baisa, Ariel Española, RJ Alcantara, Mando kan Sir Jeff, from Jerry Garcia, ti Agoo La Union. Lakay ko ani Ray Jose kan happy birthday, iti kaanakak ani Maribel Canta, from Josephine Jose. Happy 3rd birthday kan ni Lincoln Taberna, ti Vancouver, Canada, kan amin a pamilyak, pati dito'y tangadan San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Shout out iti Concepcion kan Asitura family iti Dagupan, Pangasinan, kan dagiti Bantay Ilog City Agriculture, apadak nagtrab-trabaho iti gobyerno, kastamat dagiti kakabsat ko. Shout out dito'y El Paso Restaurant, San Fabian, Cayapa, from Joy Banis. Makablaawan dagiti iipag ko ada Rosemary Galapon kan Penny Gabon kan amin a Galapon family dita Barangay Estrella, San Mateo, Isabela, from Ana Delphine ti Singapore. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Faith. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan ti malabasan.
Ilingad naklaangan itinagan a Faith, may saak itan a senior citizen. Nga manang kunaklatan kan ka, ta iso nga minan tinakairwaman ti amin. Naipasngayak iti probinsya ti La Union. Ngam iti agdama kat adda kamin iti pamilyak dito'y Hawaii. Dito'y kami ngagnanaad. Kat pasaray sumarsarungkar kami laangan kadagiti kakabagyan mi dita Pilipinas, partikular ijay Luna, La Union. Idi kabambanwaga nga adda kami paylaang dita La Union, pagaayat kon tagdengag iti drama iti radyo, kat may sa daytoy a programa apakaliwliwa ak unay. Saan kami anabak ng manang nga makunamat nga adda kabaalan mi iti biyag. Iso nga ado ti masdaaw, kang runaanan dagiti dadakkel ko, idi nakaptanak iti sakit asaan a mailawlawag ti siyensya, karamanan dagiti doktor anang taming kanyak. Dito'y nga agrikos ti pakasaritaak, manang Emmy. Papang, apay nga tangata dagiti gundaway akaslag pipikal dagiti sakak. Inton kwan, kalaatatan nga aglus duyak, tadyak motan kabaalan ti tumakder iti bukod ko. Anya, ne, kaano pa'y anariknam dayta, Faith? Do alawas siguron tinapalapas, sipod na riknak, papang. Ne, apay nga eh. Anya nga tadaytan. Diyak nga rodam mo, papang. Naimbaglangan. Tamayran na agmay may saak no mapasamak ti kasjay. Tano saan? Nakababain kat kuman. Ne, saan narumbang nga ibayin mo ti kasya mapaspasamak kan ka anak? Saan mo mo't abasol no apay ang mapaspasamak ti kasyay? Tako na mo't akalat-latan nga agpipikal dagiti sakam. Kalpasan na, di kan makatakder iti bukbukod mo sanaya. Uwan, papang. Delikado ti kasya anak ko. Kasanon no iti pan nakapasamak ti kasya nga agmay may saka kat maitupa iti napigsa day taulom. Ha? Ang mga noan nyakit din ti mapasamak kan ka anak. Iso ang masapol ang maipakita da kay ti doktor. Rumbang lama amuan tayo, noan niya ti mapaspasamak kan ka. Apay aya di ka makaid na Arnaldo. Itay pa apalpaliiwan ka. Anyat mapaspasamak kan ka aya. Erlinda, adda ka din nasaukan ka ni Faith nga anak ta. Ha? Ane, awan mo ti malagip ko. Apay aya. Sana mapunas iti panunot ko tinaibaga kanyak ni Faith, Erlinda. Iso ang masapol ang maipakita iti espesyalista ti anak ta. Anya, ni Ape Arnaldo, anya ti mapaspasamak ka ni Face. Anya ti imbaganakan ka. Adda ka no dagiti gundaway akilat ni agpipikil dagiti sakan na. Alpasan na, aglos doyen, kat dinan kabailan ti tumakder iti bukbukod na. Anya? Dahil tatag pa iso, Erlinda. Matanaganak. Isa ang masapol ang may pakita iti espesyalista ti anak ta. At amot si dadaan na mabusbus tayo para iti day taabanag. Aywan masapol ang maipakita iti doktor ti anak ta. Ayunak day tapangadang mo Arnaldo. Diyak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak iti agmay-maysa nga anak ta. Kumusta tariknam, anak? Mayat mat papang, saan mo ta nasakit ti procedure ngayon sayang kat dagiti doktor diti ospital?
Oh, apay nagsanaay ka, papang. Awan anak. Pampanunutik lang amin, noon niya ti resulta ti pan naka-examin mo. Di kayag danag, papang. Awan da ka sa makita da kanyak. Nasalun atak. Anak, Isuasan mo't nga rod aron pangagdanag kayo. Ngamin, ayusak mo't. Awan mo't ti makunana dagsa na rikrik naag. di mo't ko nam nga dadagiti gundaway nga agpipikal dagiti sakam. Isungar ngayon kuyog da ka dito yan, tapno ba examen ka na imbag, anak? Papang. Ay, wan gayam. Ayan ni mamang. Kasarsarita na pa'y dagiti doktor anang isayang kat iti procedure kan ka anak ko. Ang di kaagdanag, madamdamalaeng, at anton ni mamang mo, makaawit tayon ton. Loawan mo't gayam diferensya dagiti sa kati anak ta. Kas resulta di pan naka-x-ray na. Kaniti pa nang taming kankwa na dagiti eksperto. Apay nga ron nga dadagiti gundaway nga agpipikal ako nala. Kalpasan na, dinan kabailan ti tumakder iti bukod na asaka. Diyan mo, Arnaldo. Diyan mo. Basta kasta mo tinlawlawag kanyak ti doktor, idinagsarita kami. Kasanuar na maamuan no niya ti sakit ni Faith nga anak ta. Apay nga akas di ti mapaspasamak kan kwa na. Diyak man amo. Diyak amo, Arnaldo. Tauray siyak. Mariribukan akmet. Dua a doktoran tinapanan tayo. Ngam agpada mo ti obserbasyon da. Erlinda. Ay, kasimot ni Faith ang kakaiso ng anak ta. Oray siya, Arnaldo. Asi ti sumkan arik nakparay ti anak ta. Sapay nakaragragsak nga agtutubo. Anya laangan ti pagbanagan na ano bilang malumpo. Diyak itulok, Erlinda. Nakunak mo tan. Ada si dadaan na gastusan tayo. Diyak lakit di itulok nga agbalin nga inutil ti kakaiso na nga anak ta. Talaga nakaskas daaw, ta ultimo dagiti espesyalista anang ipakitaan kanyak dagiti dadakkel ko, di da maibagano anya kita ti sakit ti kimpet kanyak. Taapay akal laat-latan nga aglusduyak, kat jakon kabaalan ti tumakder iti bukbukod ko. Manipod na amuan dagiti dadakkel ko ti kasasaad ko, kayat da kanayunan nga adda ti kadkadwak iti sadino man nga ayan ko. No iti rabii, maturog da papangken mamang iti siled ko. Kat no mapanak iti pagadalan, wenno iti sadino man, kanayon mo't akadwak ti kasinsin ko abayan. Tapno adda si dadaan ang mga lalay kanyak no bilang laeng. Iti panaglabas ti aldaw, mariknak akumaro ti karkar na asakit akimpet kanyak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Insan, mabit lang. Isardang tapay ti magna. Ha? O sige, insan. Aday ta, apag iso, tasirok tinarukbos akayo, to'y nakaibatugan ta. Saan taon na mainitan? Wan nga rod, insan.
Insan Faith, apa yan? Anyat mapaspasamak kang ka. Insan pangasim, sarapaon ako ma. Apa yamin? Anyat mapaspasamak kang ka. Kalaat na nagpipikal dagiti sakak, insan. Anya? Ay, alalayan ka, Insan. Insan, talaga akon marik na dagiti sakak. Jakon kabalan tito makder, aglusduyak ko. Alalayan ka, Insan. Insan, talagang awanan. Jakon marik na dagiti sakak. Jakon talaga kakabalan tito makder iti bukod ko. Ang tumuta pa iti sirok ti kayo. Ang palabos na pa dito iti oras, Insan. Arnaldo, madanaga na katalagan. Ipantan iti ospital ni Faith nga anak ta. Erlinda, Sigud-sigud mo't ano umatake ti ditay pay amo asakit ni Faith. Kalpasan laang ti sumagmamano a minutos, agsublimot laang iti normal ti kasasaad na. Ngamita, di pay rimuar iti silid na ni Faith, sipod itay malam asinukon mo ida iti kasinsin na. matanda na anak mo't Erlinda. Diyak kaya tapanunutan ang mamimpinsanan nga agbalin na lungpot anak ta. Diyos ko. Taos to timbag ang Erlinda. No nagsubli ni ti normal a kasasaad ni Faith nga anak ta. Rimwar ko man ni agpaiso iti silid na. Kadwata kumaitan dito'y salas. Arnaldo. Pang-aasim Erlinda, di kaagsangit. Tinasayaat, agpalabas ta pa iti sumagmamano a minutos. No saan lata arumwar ni Faith iti silid na. Data mismo ti sumrok nita. Tapno amunta no anyang ti kasasaad na. Diyos ko, apay akastoy mo dun. Aging gaita, saan pa'y ang nagsubli ti normal a kasasaad ko? Aging gaita, tiyak pa'y lamarik na dagiti sakak. Aging gaita, tiyak pa'y lakabaulan ti tumakder. Ta saan akabaulan dagiti sakak abagkatan ti bagik. Tiyak amuno niya da ito'y asakit akimpat kanyak, Diyos ko. Ngam kayat ko nga ibuksilan nga awan anyaman na kanyak. Pagyamanan kalatta, taging gayta, ikikutak pay laang tibulod ko abiyag. Wana po, nalukoy itirik na kaawatak da ito ang nagbalin akasasaad ko. Awan anyaman na kanyak, no agtali na eda ko nakastoy. Tanalabit, at dati planong kanyak. Iso ano agnanayon nga agbalinak alungpo. Okay laang. Dinto pulos agsakit tinakam ko. Kat may sa ti maipasigurado kan ka, apo. Agtali na idlat ta tinabara apamatikan ka. Saan to apulos amaksayan? Ikarik day ta, apo. Arnaldo, narnakan mo't gaya man ni Faith nga anak ta. Huwag nga rod Erlinda. Ang nalawagan ang ngagtakas la da kasarsarita na itay dito'y silid na. Day ta nga rod kat. Iso nga rod asimraktan dito'y. Taimpagarup ta no nakariing pailaang ni Faith kat nagsublin ti normal asasaadan na. Isumot lagay maditan mauray arumwar iti silid na. Tanar na kaanan.
Impagarap ta no saan ta nagsubli iti normal a kasasaad nang nakaturog mat gaya man. Ay, tinasayaat. Rumortan dito silid ti anak ta. Intamot maturugan, tani. Narnakan mat gaya mo ni Face. Kasayaatan day ta Erlinda. Ba't siya ka nagsubli ti normal a kasasaad na? Kalpasan adimi karmanan ti karkar na asakit akimpet kan kuha na itay malam. Kabayatan ti panagawid day ti kasinsin na. Agin na natamutan, Erlinda. Pagarupan gayam dagiti dadakkel ko, akalpasan ti ididikar ti karkar na asakit ko idi agtutubo ak paylaeng, nagsublin ti normal akasasaad ko manang Emmy. Tinakaro apag siddaawak iti daydi akanito, kunada mamangken papang asimrek da adagos iti siled ko, apaman anaalingag da akasla da kasarsaritak, ngem narnekanak kanon. Timat malagip ko manang, kalpasan ti panagkarkararag ko iti day di arabii, nabayag pa'y sakbay ang nakaturugak, ta sinanay ko pa'y tibagik ang mga klon iti nagbalinan a kasasaad ko. Ngam tinapalalo ang naglidayanda, kat ti saanan a panagsubli ti normal asasaadak manang. Talaga ngamin adya kon makatakder idi, kat kas iti imunan a naibagak, inaklon ko idin analukay iti barukong ko, amay sa akon alungpo wenno inutil. Kat siyak pa yan mismo tinang patibker iti pakinakam dagiti dadakkel ko, tapno maaklon damet tinagbalinan akasasaad ko. Mamang, Papa, saan kayo ko mga glidliday? Sa anak ka na irom ang makakitkita kada kayo akasta. Di na kami mababalaw, Faith. Anak, narigat na aklunan ti kasta nakasasaad mo ita. Pudno ni papang mo anak, saan analak ang aklunan ti amin? Siyak ti masaknan, Mamang. Papang, no siyak mismo kat maaklon ko ti amin, da kayon tulangatan. Anak, Mamang, aping agsangit kamutan. Gaputa jak malapdan tirik na anak ko. Erlinda. Mamang, Nangrunak at kasta ti makitkita ka jar mo. Nagtalinad lata ti sigod a kababalin mo. Ti kinaragsak mo. Itilaksid ti kasta na kasasaad mo ita. Kinapuno na, Faith. Uray no makit kita mita anormal ti amin ating naigan panaritak. Iti kaungkak. Napalalo ti panagladladingit ko kapoy ti kasasaad mo. Papang, Kandi na kami mapabasol iti inam. Tada kami kat nga ron tinaganak mo. maawatan kayo, Papang. Mamang, ngamday do'y ti makuna. Awan anyaman na kanyak ti kasasaad ko itan. Ta siguro, ada plano kanyak ti Diyos. Isa kasi tinakunakon. No siya ka masaknan, kat nalukay iti barukong ko ti panangawat ko iti kasasaad ko itan. Sapay la kuma, takasta kayo mat, Mamang. Papang.
Panagkunam. Magustuhan nga ta ni Faith na ito'y ginatang taparakan kwa na Arnaldo. Apay kit din nasaan, Erlinda. Dakil ti may tulong kan kuha na dahi ti a wheelchair. Apay anak sinay kay tinaunag. Aging gang amin ita. Kasladyak pa'y lapansyan nga iti apagdarikmat. Inutilan ni Faith nga anak ta. Erlinda. Nagrikat nga aklunan, Arnaldo. Ti kakaiso na nga anak ta. Kalata nagpaliw ti kasasaan na. Saanan ang makatakder kan makapagna. Gapoy ti karkar na sakit akimpot kan kuana. Ungarod. Nagdagsan ti barukong ko. Gapoy ti dayto yan napasama, Arnaldo. Kasladyak ba aklon nga inutilan ti anak ta? Abay sana lungpo. Husto ko man, Erlinda. Di ka nagsangit. Masapol nga agbalin ka anatib ka. Laglagi pa makanayon tinasao ni Faith. No iso ang masiknan kat nalukay ti barukong nanangawat iti kasya kasasaad na ita. Rumbeng lakas tatamur tanaganak na. Aklunan taan na lukay itinakam ta ti amin. Arnaldo. Alan, Erlinda. Una sumundag itiluam. Taipantan iti silid ni Faith ti wheelchair aginatan ka. Apara kan kuana. Una sumundag itiluam. Itatanay patugaw da ka ni ti wheelchair mo, Faith. Anya ti makunam? Maragsakan naklaunay, papang. Itataadan wheelchair ko, kasla normalak matlaangan. Tamakapana kun iti sa dino man apas at tibalay tayo. Agyaman na kada kayo, papang. Awanan yaman na anak. Maragsakan kami mat ka ni mamang mo, ta magusto am ti ginatang may a wheelchair para kan ka. Ha? Mamang, apay akit kitaan na kami matlatan ka ni papang. Apay adi ka matagtagari. Oy, Erlinda. Apay, Arnaldo. Kasarsarita na ka ti anak ta. Ha? Ala ni mamang, maimay-mayang. Kunaklano dengdenggam ti saritaan mi ka ni papang. Ngapsaan matgayam. Anya ti mapaspasamak kan ka, mamang? Awan, Faith. Di nakpagdanagan. Madlaw la unay iti lang nga mga damang borboribor kan ka, mamang. Anya ka di dayta? Ha? Di mo mapaglibakan ti anak ta, Erlinda. Nakadkadlaw ka. Anya aya ti pampanunutam. Hendiak lang amin mapunas iti isip ko ti kasasaad mo itan, anak. Ha? Kang ronaan ti amin. Tiyak mabubos a panunutan. No apay nga iti likodan ti kasasaad mo itan. Saan lata nagbaliw ti sigod a kinaragsak mo? Maalam pa'y laang ti umisam. Apay kit din nandiyak umisam, mamang. Kasi tinakon-nakon, saan arason ti kasasaad ko itan? Tapno maminpinsan nga agsardeng ti lubong ko. Ha? Anak. Nang runa ita, inggatangan dakon iti wheelchair nga aramatek. Babaan da ito'y, kasla normalak matlaangan. Tamakapana kon iti sa dino man apas at balay. Saan akon anak kaidalatan iti kamak. Isorum bang laang nga agragsakak, mamang. Anak. Ay, kun gayam, papang. Mabalin ka di nga umatendar tayo iti misa inton bigat ta Domingo. Kasi iti sigod nga aramidan tayo. Please, papang. Total, adan to'y wheelchair ko. Sumagmamanumot a Domingo aditay naka-attendar iti misa, gapo iti nagbalinan nakasasaad ko. Kailiw kung tisigod nga aramid tayo sang kapamilya tayo, nga umatendar iti misa di simbaan ni Apo na makpakan.
Mabalin ka di, mamang? Papang? Oo, anak. Mabalin. Sige, Faith, anak. Makimisa tayo iti simbahan ni Apo na makpakan inton bigat. Atoy ni Apo Jesus. Ti kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo an ayaban iti daytoy apadaya. Apo, sana kamay karingaw may kakanyak. Namiti may salang sa saum. Mapaimbang to'y kararwa. Kararwak. Mamang, papang, agpaudi akon nga agkomunyon. Tanaka wheelchairak. Amangan ngamin no makasingaak. Mabalin ko nga idoron ti wheelchair mo, anak. Tapno agsasaruno tayo matlaan kada mamang mo. Wanmat ngamin, anak. Mamang, papang, umuna kayo latan. Di mat ko nakada kayo asanaya kung tibagik iti kasasaad ko ita. Isaabay-bay ang daklatan ngagpaudi. Siyaklatan ti makaamo amang imanihar iti dipilid at ugaw ko. Umuna kayon, mamang, papang. Adaytan, siya konti sumaruno ang mangawat iti bagi ni Kristo. Yasadag konti wheelchair ko kani Apo Padi. Apay ang nagsanod ni Apo Padi? Imbes ko maapakomunyonan na kon, ngam nagsanod mat. Kabsat. No kaya't mga awaten ti bagi ni Kristo. Umasidag ka kanya. Ha? Sige, Father. Nagsanod ba na ni Apo Padi? Katimuli pa yan iti umuna nga agpang ti tribo na. Anya pa'y lang tar aramidam kabsat. Di mat kaya't mga awaten ti bagi ni Kristo. Father, si Mang at kamutan iti umuna nga agpang ti tribo na. Kasano ngay ama isang at ko dita ti dipilid at ugaw ko. Makita kan mariknak kan katinas na ba na pamatim iti Diyos. Tumakder kay ti dipilid at ugaw mo. Kat umasidag ka kanyak. Tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. Anya? Nangag mo ti imbagak kabsat. Tumakder ka iti dipilid at ugaw mo. Kat umasidag ka kanyak. Tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. Father? Di ka agdwa-dwa. Kabaulam dayta. Tumakder ka. Kat umay maawaten ti bagi ni Kristo. One Father. Maikuti kung dagiti sakag. Diyos ko, nakatakdar akon. Manipod iti dipilid at ugaw ko. Kanya ang milagro daytoy. Itata nakatakder kan kabsa. Yatang mo dagiti sakam kat umasidag ka kanya. Tap na maawat mo ti bagi ni Kristo. One Father. Diyos ko, makapagnaak ka talagan. Nas na banti pamatim, iti pan nakabalinti na Marso. Iso an agasan ka. Father. Ti bagi ni Kristo. Amen.
Nakaskas daaw manang Emmy. Saan ang nakapapati? Ngam siyak ti makapanagnak iti amin. Kastamutan kadag iti makaamamu kanyak nga adda iti simbaan tinamakpakan iti daydi akan ito. Adon atawan tinaglabas. Ultimo dagiti dadakkel ko napalalo ti siddaaw da iti daydi apagteng. Adda dagiti mangibagbaga anaira na kanulaang daydi apagteng, tasigod motten ano dumikar ti karkar na sakit ko, agsublimat laang ti normal akasasaad ko, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Ngem ad-ado ti mangibagbaga, anagmilagro ti Diyos iti daydi akan ito. Ken uray siyak a mismo manang, kastamot laang ti pamatik. Nagmilagruan nak ti Diyos, tapinagimbag na ti karkar na asakit akimpot kanyak. Tamamati kayuman wenno saan, sipod idin, saanen apulos adimmikar ti karkar na asakit ko, asinagabak idi agtutuboak. Iso ana iring Pasko ti adal ko, nagtrabaho, nakikalaysa, aging gaanagnaed kami dito Hawaii, katkas itinakunak, pasaray sumarsarong kar kami laangan dita Pilipinas. Katunggal agawid kami manang, di mi pulos malipatan iti pamilyak ti dumaray iti misa iti simbaan ni Apo na makpakan. Diyakon din nakamat tinagan ti padi anang misa iti daydi akan ito. Tapanagraam kumatan kankwana dayta, nang runak at adda itan iti sidong tinamarswa. Daytoy ti padas ko, apatsyen nyo man wenno saan, siyak ti sibibiyag apam managnak. To'y pagayam mo, Faith. Faith, pagayam ko, ti mismo apadas mo ti makagapo, no apay anapili mi nga itampok ita a Semana Santa ti pakasaritaam. Makapasaggar ti pakasaritaam, ngam may sa daytoy kadagiti saan anak kapapati, ngam pudpud no apagteng amang ipanagnak iti pan nakabalin ti namarswa, arumbang laeng ama ibunannag. Tapno maamuan ti kaaduan, no kasano ti panangipatag kadatayo ti namarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, di biyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Labugin family, especially ti anak ko ani Irish Hermosura di Tamurong from Chona Labugin ti Malaysia. Amin a listeners di Takalog Sur Abulog Cagayan from Lilet Luis. Shout out kada Michelle Agualin, Aloha Joyce Caliva, Rowena de Jesus, kan Jermeline Gayom. Concepcion kan Asitura family, kastamot da Remalin, Stella, Emma, Rudy, Emily, Frandy, Angeli kan Ajong. Kakabsat ko ada Waway, Pasyang, Juaning kan Buddat Concepcion. Anak ko ada Macleo kan Marcen Concepcion kan ni Auntie si Pen Asitura.
Shout out kada Hermie Madriaga, Adela Cabrales, Jasmine Rivera, Jinky Michael ken Romeo Palado. Ni mother ko metring Tabin ijay makalong Asinggan Pangasinan from Violeta Tabin ti Cyprus. Reynaldo family ti Alaminos Pangasinan from Renato Reynaldo Jr. Amin at taga Alinaw Norte Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Makablaawan da Darren, Alexa, Karen, kan Adora from Adela Vergara ti Hong Kong. Shout out kada Rita Puyaw, Marilyn Marso, Jeneline Angeles, Joan Rovillos, kan Maymay Hernandez. Happy birthday to my brother Jojo P. Mendoza ti Kingdom of Saudi Arabia from Lavleya Mendoza ti Malaysia. Makablaawan ti Mundo family, Kobe kan Taberna family, ti Barangay Tangadan, San Quintin Abra, kan asawak ani JP Rapacon Alejo from Leyniki Alejo. Shout out kada Naneth Asuncion, Meg de la Cruz, Naisi Mapanaw, Mami Tess kan Tessa Padilla. Shout out kada Jan Dulnuan, Bryant Ginlamon, Alexa kan Alaysa Dulnuan, ditoy El Paso Restaurant, San Fabian Cayapa, from Joy Banis. Happy birthday ti anak ko ani Jericho Kakayan, from Papa Pedro Kakayan, ti Kalaocan, Bambang, Nueva Vizcaya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Delphine. Dear Manang Emmy, ilingad naklat ako man itinagan a Delphine, kat ibagamlatan at taga Cordillera ak. Tunggal dumtang ti kastoy a panawan, jak malapdan alagi pantipadas ko ang nagbalinan at tugot iti dana ti biyag ko. Di makalak akibor, tiprong, astig, wenno anyaman pay nga awag kadagiti kas kanyak abarrairong manang. Jak ilibak asyak tigapuanan ti ipupusay day di amak. Tamadama idi aser sermonan nak, idi kalaat anaatake iti puso, gapu iti nalaos aluksaw na kanyak. Kid daw idi ti inak nga agbaliwakon, tama nga no maipadamot iti amak. Ngamjak pulos impangag manang. Nakarkaro pay ket di nagbalinak sakit ti ulo na, kastamoten ti sibubukal a komunidad. Ipalubos mo man nga rod manang arugyak nga isalaysay ti padas ko, apatsyak a makaibati iti nabalitokan nga adal, kadagiti naayat nga agdengdengeg. Sa di naman ang tinagapwam ay anak ko. Dandan ito mga tirabi, nga italaag asumangpot ka. Baby ang yu aya. Ha? Ay, una yun ti kasta pa nagsungsungbat mo kanyak, Delphine. Kaslasaan na siyak ti inam, gapo iti kasta nga aramid mo. Pagan ano kayo kumangay mo't ngayon na? Anya? Tapnoy bagak kada kayo. No mapili lang tagbalin ngayon na. Saan ada kayo ti pinilik? Ha? Siguro, no saan ada kayo ti day di asawa yu ti nagbalin adadakkel ko. Napintas ko maita ti biyag ko. Saan siguro na masapol ang makibinat takak pa itiro pa. Tapno agkakwartak lang. No, apay mo't namin ada kayo pa'y lang ti nagbalin adadakkel ko ha. Awan serbiyo. Awan na pulos. Oh, kung naklakit dinudi ka no may dito'y hideout, Delphine. Mabalin mo tayo, Pards. Amumot ni awanan ti sa balya kaya't ko pag-istambayan no sana dito eh. Makarelax na kami dito eh. Sana kas iji balay, ajak pa'y pulos makain na. Takanain latan ang ngiwat ni nanang. Isulatan di mangmangag ko. Madlawan na laos tiloksaw mo Pards. Talaga ah. Kasanumot namin. Nagado ti sasaw ni nanang ko. Kung namot lang nakadakda ka sa klauna yun o sasaw. Apay, sana ya? Ah,
Sikamot, Pards. Mang surdo ka man Mangirwar ka man kiti ti arak, takayat ko tagshot. Daytay tantayan ti adat na. Awanan supply ta dito'y hideout. Ha? Sapayawan mo't kwartak. Anya? Ay, unay na pan nakairan-rananan no kasta. Delphine, No, kasta nga rod. Masapol nga, diskitar ta. Tahuray siyak. Namulusak matan. katanya pa lang arod terurayan tangay. Ita na, agdiskitartan. Ayos! Nakadutay ta, Delphine. Wan nga rod, Pards. Nalaing tangamin adumiskitar. Mayat ti strategy ta itay ije palengke. Nako namon, awan na pulos tinakadlaw kadagiti sinipdutan ta. Aglagaw dan tulangan, tawanan kwartada. At dan pag happy-happy ta, Pards. Oy, ang mga numalipatam. Masapul nga damot bingay tay tinadiskitar ta. Sana mabali na pag happy-happy amin tinadiskitar ta. Siyempre, automatic dito na. Malipata kayamat dito. Ay, katanya pa lang arod tararamidam ngay. Mga alatan iti bingay ta. Okay, kalpasan na. Pang happy-happy ta, timabati. Anya, Jay, kunayo, nanak? Imaitay malam ni Kapitan Kunak. Kaduan na dagiti tanod na. Sapsapulan da ka. Abay ka no? Anya tim masapul da kanyak. Ay, anak, anyamanan ay at inaramid mo. Ni, anya ngay naramid ko ngay bagbagayamat. Awan mo timading ngay naramid ko Kat no adda ka no nakakita kan ka nangala iti branded a sapatos di anak ni Merto. Anya? Siyak? Pabasulan da ka nagtakaw? Anak ko, amamukan. Iso apa nga asim ko ma. Awan ang mo kiti bagbagayaw! Tagiti awan at bain. Diyak magustuhan ti pa ng pabasol da kanyak. Paiman. Delphine, sa dino ti papanam anak ko. Ikak iti eleksyon dagiti mang pabasol kanyak. Diyak magustuhan ti aramidan da. Nalabas ti kinatiprong ko idi kabambanwagak manang Emmy. Tunggal adariri iti barangay mi, sigurado akaramanak. Tunggal adda matakawan akalugaran mi, sigurado nga adda pa kainaigak. Ngam amin dagiti may pabasol kanyak idi, malusutak, tawan matlaeng ti tumaod at testigo, takabutang dakket nga rod. Iti day dirabii nga imbaga kanyak ni nanang asap sa pulandak dagiti opisyales ti lugar mi, nasurunak ket ora mismo anapan ko inubor ti balay ti kapitan. Nagpaayab da iti pulis ngam saan dakmetlaeng anaarestar tapim manawak adagos idi. Nukas jay nga da maaramid ko akalukwan, agpalami isak iti hideout mi iti partner in crime ko alakyan.
Sa anak nga agpakita, aging gaadyak masigurado ang nalamiisan ti sitwasyon. Iti may sa agundaway, nasangputak ang masakit ti inak. Anya kayo matan? So magmamanong aldaw ang awanak dito'y balay? Ngam itatasin mang putak? Awan pa'y sang patak matamakan? Ay, pasensya kan anak ko. Talagang amin ama ditiriknak. Maditiriknak nga. Tikit di bagayo. Talagang awan serserbiyo. Ha? Inutil kayo. Di kayo lang mabay na sang patak na nakailad dito si Lidyo. Ay, unay kamutan, Delfin. Makita na kaya mo't anak kaida, no awan rik-rik na Ikog tar kayong tupay, tita. Makapasurun ti kasta lang ayo nakailad iti katre. Di kayo pa lang rod mauluyan tapno malpasan. Anya, ay unay yan. Talagang awan na pulos ti patag ko kan ka nga inam. Noon ay kandak ko may tinasaya ta panagbiag. Ang mga numabalin pa'y nga ipatag kayo. Ngam awan mat serbiyo. Tanudyak amot ag diskitar. Awan ko maapulos ti pagmamayan ti biag ko. Buisit kit ti kastoya biag. Anya dyan ko ng parts. Bak nang din nakagatang iti sular ni bakat iska iti kabangibang alugar, Delfin. Sigurado ka? Wan, sumagmamanungal daw pinalpaliw ko. Isungay ta, kabisado kung ti aglawlaw tinagatang na lugar. Kaslam mo kundi pampanunuta ma, parts. Rumbang lang, tagpada mo titilikaw ti bituka kunaday ti Tagalog. Kat, naplano mo nga ro ang damin? Adan na panunot ko tapno makastriktay ti balay. Kaya't ko ayuman nga munakan ka, ta kabisado kan. Nadalos no si katiag plano. Sana palpak. Siyempre nasiribak gayam. Pulido, ti amin na tignay ko. Isungarod nga mo nga muna tinapanunot ko plano. Kalpasan na, ibagam nuha niya ti maya tamay na yun. Tapnog baligi tayo ti panggap ta. Okay. Alang nga rodan. Ibagam kanyak noon yan ti planom. Tapno matingitin ko ana imbag. No mabalin, when no saan. Kaya't masawaan. Oray na amuanin ni Delfin ang masakit ka manang pinanawan na kalata. Ewan ka bagis. Na, Makalawasan manipod pimanaw adi na imbagbaganos adino tinapanan na. ayan yan. Talaga gaya madipay lang nagnaknakam dyan anak mo. Ay, Kahit nangan ka din manang. saan payading ko? Tadyak mo't kabailan ti bumangon nga agluto iti kanak. Talaga ngamin ama ditiriknak. Ay, por Diyos. Kaano pa di ka nangan? Sipod idi kalman paya. Anya? Napya ka dagiti napalpalabas. Takabailak pa iti bumangon. Gabita, talaga jak kabailanan ti bagik ading ko. Ay, oo na yan. Mabit lang manang. Tamang kitak no at dati mabalin amay luto iti kusina yaw. Ay, awan apulos ading ko. Anya? Sa anak nakaruar anapan nakitsinda. Isungawan apulos ti mailuto, kabagis. Ay, unay mo't tantikas to'y akasasaad mo manang. No apay mo't nga minakas di ti ugali ni Delfin.
Awan man lapulos mo ti pakairanudan kan kuana. Pasig akalukwan ti paglaingan na. Kabagis. Mabit lang arod manang. Tain nak ije karinderya. Gumatangak iti kanum tapno makapangan kan. Kan gumatangak mo tan iti agas mo tapno makatumar ka, manang. Ayusin, Pards. Nauli mo kang naglawlaw. Napakan kumutan iti karning adda sa biidong na ti aso at tarakan dagit agindag iti day tabalay. Ayos nga ro din, Pards. Nawayata namang sirok iti day tabalay. Talaga? Kat sigurado jackpot na ita, Pards. Lakit di Talaga nga minabaknang dagit agnanaw dita. Amo mo taramida ma. Isprem nga umuna ti tinimplata kemikal. Tapno at adamar na kan dagiti bumalay. One Pards, di kang danag. Kabisado kong teramidak. Tambungot mo. Di mo liplipatan ni suot. Ang mga nukilat nga adam makaraing nga oray at daing paangot takadakwada. Narigatan ti mabisto. Wan ka di kang danag kunakmut. Apa man na makasukain ta di tabalay. At kanya-kanya ta lang naglibas. Agsarak tanto langan iji hideout ta. Ta iji tang agbingay. Nalawag? Wan Delphine, nalawag. Ayos. Alang arodan. Agtig na itan. Parts. Apaman anaadal mi iti kadwak alakyan ti intero a lugar a target mi atakawan, nagtignay kamin manang Emmy. Sigurado ti amin agaraw mi. Di mi intulok a makapuot dagiti bumalay, tapno saan a matagaptan ti panggep mi, kat saan kami nga rod a napaay. Amin dagiti na diskitar mi, napanlaeng iti awan kaes-es kan na abanag. Jackman la na panunot a pasyaran wenno ipaayan iti pagkasapulan ti inak akadagidi akanito ket agsagsagabagayam iti sakit. Pasig a panagpalailang ken panagragragsak ti in-into narek. Gaputa nagtaod ket nga rod iti dakes ti binusbus mi agatad apag kanito laeng a nagnumaran mi. Ket idi awan manen apulos ti mabusbus ko. Nagawid akmanen iti balay mi. Uy, ayos Naimbag man tadama ka na nasang puta kita, nanang. Mayata. Nay, apay nga di kayo matagtagari. Nasakit sa amot tinakap nyo kagkalkalungak diti balayo. Ibagayo lang Nay, awan mat tinangag mo nga imbagak saan aya. Podno, ngamjak magustuhan ti kasta kinaulimak yo. Sabali ti pagawata kiti kasta. Delphine anak, kaano ka ding agbaliw ka? Adday ta kayo manan. Kompormi man lang ay bagbagayon. Anak, bakit akon? Amok asaan akon nga agbayagpay ito'y abiyag. Kanayon nga ikarkararag ko. Asakbay ko mga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Makitakpay mo ti panagbaliw mo, anak ko. Saan kami nagkurang iti daydi amamken ka? Amin anasaya at asursuro, impaay miken ka. Itilaksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Ingka gumaan da ka pinagaadal. Ngabsi ka ti ayan ti parikot, Delphine.
Ad-adda pinilim tinagbalyudong, tinagwalwalang, aging ga nagbalin ka abarairong. Ngamuray no kasta, ingka gumaan da kalata nga inwanwan. Imbuis day di amam tibiyag na, itinamnama mapagbaliw na kaanak ko. Ngabkaskas di nga awan tinapasamak. Itahatag salog matantipigsak. Sapay lakuma, tamakitak pa'y nga at ipanagbaliw mo. Ti panang taluntun mo itinalintag adana. Sakbay a permanente nga ikadam ko nagitimatak. Sapay lakuma, anak ko. Apay nga akas to eh. Kaslagal alangugan pa'y langit ilapayag ko dagitim pagbaga ni nanang. Nagpaiduma tirik na adimngag ka dagitin sawang na. Anya ti kaya sa unday to eh. Oh, sana mabalin da ito eh. Yaw-awan ko da ito arik na. Masapul nga ipamaysak ti atensyon ko iti panggap mi ita. Apan ang hold up iti da ito abos ang nagluganan mi. Agpada kami iti lakyan na kadwak nga awanan ita. Awan magastos mi. Ngam nagbaligi kami amang hold up kadag iti pasaheros da ito abos. Sigurado apaldo kami manen. Apag isuunay ti pwesto mi iti kadwak. Adak dito mismo alikodan ti driver. At damat ti kadwak iti pungto apaset ti boss. Agpada kami nga armado. Isa siguradong agbaligi kami. Tinasayat. Senyasak ti kadwak tapno. Adap pimtok iti nagluganan mi boss. Diyak makontrol ti boss! Ang mga nagdiretso tayo ti deras! Diyos ko! Parts! Ikabig ta ti manibela! Tapno saan tayo agdiretso iti rangkis! Sige! Ipait ta ti amin apigsata parts! Ikabig ta ti manibela! Tapno saan tayo amat nagiti deras! Sige! Aday ta! Ha! May dumpar tayo sa poste! Sa dinotayan ko. Apay nasip mo taglawlaw. Nakaidak gayam iti dalan. Anya lugar dito eh. Apay nga dak dito eh. Malagip ko na. Adda ko mabiktima mi abos. Ngam kalat nga dagim loong. Agdiretso kami kumay ti derahas. Ngam tinulungak ti driver ng kabig iti manibela. Iso asaan kami anat nag iti derahas. Ngam naidumpar kami ti poste. Kalpasan na. Jakon ammo tinapasamak. Dalawag iti day banda. Kaslado ti tao ijay. Mapanak ijay. Anya day jay. Kasladag marmartilyo ti day banda. Panak-kunak. Isutar arbong buongan dagiti. Nakapuraw at tao. Apa yan nakapuraw da kita at tao? Anya tar aribongbongan da.
Sapay awan mo't apulos ti simsimak da. Tila ang unit agmarmartilyo ti mangig ko. Anya ti mapaspasamak dita. Anya taraari bungan nyo. Naibaw ingon kanyak ta atensyon da. Siya akong tikit kita da. Kas di nga awan mo tagtagtagari kadakwada. Anya taraari bungan nyo kunak. Aglisi kayo. Aglisi kayo. Ada ilan lansada iti cross. Sino ti mailan lansa iti... Diyos ko, ni Jesus ti mailan lansa iti cross. Nagturod mo tanday ta mangilan lansa kinkuha na iti cross. Isardang mo dayta. Di mo ilansa ni Jesus iti cross. Isardang mo dayta. At dayta, impangag na ka. Insardang man ti panangilansa na ka ni Jesus iti cross. Nagturod mo tanday ta. Talyawan na ka na. Saan? Saan? Apay, akahingihingas ka. Asino ka? Asino ka? Asino ka? Delphine anak. Delphine. Nanang. Ay, Delphine anak ko. Agyaman na kiti Diyos na nakapuot ka. Agyaman na kiti Diyos. Sa dino, tiayan ko. Anak ka diti ospital, anak ko. Anya? Malagip kon. Naidumpar, tinagluganak, abos. Wan anak ko. Malaksid iti may salakyan apimusay iti dayjeng aksidente. Natadgad amin ang dagiti pasahero. Agraman ti driver. Si kalaang tinapakaruhan. Tasigon ka dagiti pasahero. Sika tinatumbok ti poste. Anakaidugparan ti bus anagluganan nyo. Lakyan ti pimusay. Kunayo, nanang. Wan anak ko. Naipurwak iti nabuong atawa ti bus. Nakaro tinapasamak kan kwa na. Da kayo laang tinakaro anadangran iti aksidente. Ay, na, impagarup ko na mapukaw kabot Delphine. Ngam kalpasan ti makabulan akaawan puot mo. Nagriing ka na anak ko. Anya? Makabulan? Kunayo, nanang? Wan, anak ko. Makabulanan nga da ka dito ospital. Makabulahan nga awan puot mo. Anya? Iso milagro na ito ang napasamak kan ka, Delphine, anak ko. Milagro, tanaispal ka iti pagad. Milagro. Diyos ko. Milagro nga paiso na ito'y nanang. Agyawan lang, Diyos ko. Kahit salakan lang. Agyawan lang unay. Diyos ko.
Talaga ang milagro tinapasama kanyak man ng Emmy. Nalawag iti alintataok ti amin a nakitak, iti jak amo a lugar, a nakadanunak, kabayatan a nakadasa iti bagik iti ospital nga awanan puot. Naimatangak ni Jesus a mailanlan sa iti krus. Ket ti mangilanlan sa kenkwana, awan sa bali, no saan asyak. Idilaeng ana amiris kumanang, nadagsen una yan ti basol ko. Iso siguro nga iti nakadanunak a lugar. Nakitak ti mismo abagik a mangilanlan sa ken ni Jesus iti krus. Dita ana amiris ko amin. Adalakit din napateg akay papanan ti nakitak a pagteng. Karaman pa yan ti ipupusay ti lakyan a kadwak nga agar-aramid iti kinadakes. Namin pinsan nga rod a nakaamirisak, ket nangabarwanan ak. Ingkid dawak iti pamakawan ti amin a basol ko a naaramid ko. Ket ingka gumaak tinagbalin a responsable nga anak kaninanang ko. Amok manang partaan ti amin a napasamak kanyak, tapno ijakon ti dakes nga aramid, ket surute kon tinalintag adana nga isumet ti inaramid ko. Itamanang si bibiyag pay ni nanang, katsak ti mga asikaso kankwana, kagiddan ti panagbalin kumeten a worker iti parokya iti lugar mi, ditoy Cordillera. Daytoy ti saan anak kapapati, ngampud no anapasamak apadas ko. Toy pagayam mo, Delphine. Pagayam a Delphine, makapakintayag, makapasagar ti insalaysay mo. Banag a makagapo no apay a napili mi nga itampok ita a Semana Santa ti pakasaritaam. Nagasat ka tanaidyam ti dakas nga aramid, ket pinilim tinalintag adana nga iso ti pagayatan ti Diyos ana marswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Kas panagnilin, kan pananglagip iti panagtutuok ni Hesu Kristo, tapno masubot ti basbasol, ti sangalubungan. Ita tanakapili akon iti sangagasot 20 a gobernador iti entero a pagilian. Kayat ko amaamuan, no adag kitakit no tumubngar kadagiti napili. Awan napatag nga rin. May iti pangandang nyo. Kayo ito na yung daklan nga rin. Kanyaman na pagayatan nyo ti masuro. Nasaya at ngarod no kasta. Kadagupan dagiti napili a gobernador iti entero a pagilian. Mangduto ka iti mangidaulo kada kayo amin. Daniel, Napatag nga ari. o masidag ka kanyak. Matungpal, napatag nga ari. Iti sangwanan niyo amin, dutukak ni Daniel,
Amang idaulo kada kayo. Kanadapay mapili at dua akadwana. Ari Dario? Nalawag tinangag mo, Daniel. Ken tinangag yo amin. Ni Daniel ken ti duapay akakadwa na amapili. Timang idaulo kada kayo amin na gobernador. Ken mangkita iti pagsaya ata kas Aryo. Saan narumbang ang mapahay kanyak ni Ari Dario? Masapol ang mapanagnakak ti bagik kang kuana. Aramidak da amin nakabailak. Tap na agbalinak ang nasaya at adadaulo, dagiti nadutukan na gobernador diti Pagilian. Saan narumbang nga paayak ni Ari Dario? Tinalaknak ti Ari. Isa arumbang nga ipaay kumat ti amin akabailak. Amo kadinak baybay anti Diyos iti daytoy ang naipabaklay kanyak. Sigurado at tulungan naklakit di ti Diyos. Iti paliiw ko. Makita ka nasaya at ti panang idaulom kadagiti daduma a gobernador iti Pagilian, Daniel. Agyamanak no kasta, napatag nga Ari. Diyak kaya't ang madadal ti panagtalik yu kanyak. Isungar aramidok mat ti amin nakabailak. Katangay na panagnakak anasaysaya at ti trabahom ngam dagiti daduma a pangulo ken gobernador. Agsipod ta na isang sangayan ti kabailam. Sika, Daniel, ti panggap ko adutukan amang imaton iti intero a pagarian. Anya? Sigurado kayo ka di iti dayta, Ari Dario? Abay kit dinasaan, Daniel? Nakunakon. Napanagnaka ka na saysaya at ti trabahom ngam ti daduma. Kan na isang sangayan ti kabailam. Isu kayat kaadutukan amang imaton iti intero a pagarian. Agyaman na kiti panagtalikyo kanyak, natanok nga Ari Dario. Namnamain nyo, asaan to ang madadaal ti panagtalikyo kanyak. Aramidak, ken ipaay ko ti amin a kabailak. Saan narumbang ni Daniel Latan titaltalkan tinapatag kanatanok ani Ari Dario. Isukit din ti pinuskan ni Ari Dario amang imaton iti pagarian. Wan nga rod, agpapada tayo lang mo't nga danay isang sangayan nakabailan na. Ngam apay anilang Daniel titaltal kan ti Ari. Masapol paliiwan tayo ni Daniel. Imposible nga awan pakapilawan na. Imposible nga awan bidot, amar-aramid na. Puno tayo da. At nga dati pakabapalawan day jay. Iso nga agtignay tayo amin. Masapol apaliiwan tayo ni Daniel. Mayat kayo kadi. Wan, mayat kami ti day da. Naska na makasarak tayo iti mabalin tayo. Apang idaruman kini Daniel. Idarum tayo iti Ari, ti pakababalawan na. Iti kasta, saan latan nga iso titaltalkan ni Ari Dario. Kakadwa, ay unak tinaybaga ti kadwa tayo. Anya ti makunayo? Nasaya at no kasta. Paliiwan tayo nga rod ni Daniel, kat doktalen tayo, ti pakababalawan na.
Nagbirbirok dagiti dadduma a pangulo, kan dagiti dadduma a gobernador iti pangbabalawan da ken ni Daniel, iti panangimaton na iti pagarian. Ngam awan tinasarakan da abiddot, wenno pakapilawan na. Agsipod ta mapagtalkan, kan awan kilo nga aramid na. Kinunada iti tunggal maysa. Awan ti pambarantayo amang idarom ka ni Daniel, malaksid ti maipapan iti relihiyon na. Iti kasta, dimmatagda iti ari. Ari Dario, manayon ko ti panagbiag mo. Anya ti maipaay ko kada kayo. Nagnunumuan mi amin na papangulo iti pagarian. Dagiti mangimaton, dagiti gobernador, dagiti agtuturay, ken dagiti daddum mga opisyales. Adawaten mi ken ka o ari. Amang ipaulog kay ti bilin nga inkapilitan, ti pan nakapatungpal na. Anya day tabilin. Ibilin mo na tanok nga ari, nga itilasod ti 30 aldaw manipod ita. Awan ti mapalubusan nga agkararag iti oray anya didiyusen, wenno tao. Malaksid ken ka na tanok nga ari. Anya. Madusa timang salungasing iti dayto abilin, ket may tapwak iti rukib, anap no iti leon. Itangarod o napatag nga ari. Ipaulog mo kumatibilin ket pirmaam. Tapno sana mabali na baliwan, akas itilintag dagiti taga Media, ken taga Persia. Napirmaan kaya man ni Ari Dario tibilin. Ngay tilas o ti 30 aldaw. Katawan ti mapalabusan niya agkararag iti uraan niya didyosen. Wano tao, malaksid ka ni Ari Dario. Ngam sana kaya't asawon day tang isardeng kumati nakairwamak. Nakairwamak kung tagkararag iti Diyos iti mamitlo adara si tagmalam. Kat sana malapdan ti napirmaan na bilin ti kastakan na widak. At ay tanti pagnanaidak. Kasi din nakairwamak. Mapanak iti may kaduakad sa aran ti balay ko. Iti silid nga datalo atawa na. Agparinto mga kasumango iti Jerusalem. Katag kararagak iti Diyos. Mamitlo iti may sang aldaw. Manipod, dito'y ayan ta. Matanawagan ta ni Daniel, di ta balay na. Wan nga rod. Amo na nga ta, palpaliiwan ta. Oray pa'y mahamuan na. Aniya ko ma. Ang mga nonya taramidin na katatan, umamuan na palpaliiwan ta. Di mo pa kadanagan day ta. Ti importante, matiliwan ta ni Daniel nga agkarkararag. Taday talaang ti pakababalawan kan kuana. Tinalaos, apanamati na iti Diyos na. Ha? Kitaom? Kitaom? Nagparinto mga ni Daniel, iti ayan dagiti nakalukat at tawa na. Asumang sango iti Jerusalem. Saan ta na pa ay? Natiliwan ta ni Daniel. Wan nga rod.
Natiliwan tangag karkararag ni Daniel iti Diyos na. Isungay tamot laeng. Dumatagta iti napatag nga ari. Masapol na maamuan na tinaduktalan ta. Natanok nga ari. Adda pinirma mabilin, ngay tilas o ti talupulo nga aldaw. Siya sino man niya agkararag, iti oray anya di Diyosan, wano tao, malaksid kan ka. May tapwak iti rukib, anap no iti leon. Wen, masapul ang nurot ti bilin ta saan ang mabaliwan ti lintag dagiti Medos ken Persiano. Napatag nga ari. Ni Daniel, amaysa kadagiti napatalaw kas balod ijay Huda. Saan nakaaraman akas ari? Kat di natong palan ti impaulog mo abilin. Anya ti kayak mo asawan? Mamitlo nga agkararag iti maysa nga aldaw ni Daniel. Anya? Napalalo ti pan nakariribok ni Ari Dario, idi mangeg na ti imbagakan kwa na dagiti daduma a gobernador. Nagbirok iti pamuspusan amang ispal kani Daniel. Nagmalmalam a nagpampanunot no anya ti aramiden na, ngem dim matagmanen dagiti lalaki iti ari, ket kinunada ken kwa na. Pagamom o ari. Awan tilintag, ngay paulog ti ari ang mabalbaliwan. Kas mayan nurot itilintag dagiti Medos ken Persiano. Talaga nga awan mabaliwan. Soldados! Napatag nga ari. Ingkay alaen ni Daniel itamot laeng. Tamay tapwak iti rukib anap no iti leon. Agtignay kayon! Anya ti basol ko, napatag nga ari. Isalakan nakakumati Diyos mo apag serserbiam asipupudno. Napatag nga ari. Alan soldados, itapwak yun ni Daniel iti rukib anap no iti leon. Matumpal, natanok nga ari. May ka Daniel. Dita ka rukib anak no iti leon. Ala, mangala kayo iti dakkel a bato, kati sarayo iti ngarab ti rukib. Tapno awan makaisalakan ken ni Daniel.
Parbangonen. Nagpatnagadyak nakaturog. Sa anak mo't anakapangan. Kadyak impalubos nga damayag dito'y amang linglingay kanyak. Talaga saan anapunas iti isip ko noan yan tinapasamak ka ni Daniel. Tangay parbangonen. Kasayaatan numapanak iti rukib anakay tapwakan ni Daniel. Daniel, nga adipan ti Diyos asibibiyag. Naisalakan nakakadi kadagitilyon ti Diyos apag serserbyam asipupudno. Natanok nga ari Dario. Manayon ko ba ti panagbiag mo? Ha? Imbaon ti Diyos ti anghel na. Kat pinagkaon na tingiwat na gitilyon. Tapno saan da kadangran. Inaramit na daytoy. Gaputaan mo na nga awan basol ko kan ka. O natanok nga ari. Soldados, umay kayo ditoy. Darasan nyo. Umay kayo terwaryo ni Daniel iti rukib dagitilyon. Soldados! Napalaos ti ragsak ni Ari Dario, nang runa idinakita da nga awan apulos ti dunor ni Daniel, agsipod tanagtalag iti Diyos. Kalpasan na, pinatiliw ni Ari Dario dagiti lalaki anang idarom ka ni Daniel, kat pinaytapwak na ida iti rukib dagitilyon, agraman dagiti anak ken asawa da. Di da pa'y nagdiso iti rukib, sinikbaban dagitilyon ida. Narumek-rumek dagiti tulangda. Nagsurat ni Ari Dario kadagiti tattao tinaduma-duma apuli, kan pagsasao iti intero adaga, ket kinunana. Napatag akailyak. Ibilin ko iti intero ang masakupan ti pagariak. Masapul nga agraem ken agbuteng dagiti tattao iti Diyos ni Daniel. Isu ti sibibiyag a Dios, ket agturay iti agnanayon. Pulos adinto matadael ti pagarian na, ket dinto met agpatingga ti pannakabalin na. Mangisalakan ken mangispal. Agiparang kadagiti nakaskas daaw ken milagro sa dilangit ken ditoy daga. Insalakan na ni Daniel iti panang patay dagiti leon. Rimang ay ni Daniel iti tiyempo ti panagturay ni Dario, ken iti tiyempo ni Ciro a Persiano. Papagayam, ditan tinaggibusan ti espesyal aparang, anaadaw iti nasantuan akasuratan, asagot mi ita a Semana Santa. Kas panakikaykay sa ti Ferds Caballero YouTube channel, iti panagnilin, ken panangilagip iti panagtutuo ni Heso Kristo. Tampok dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi
Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Veras, kastamat ni Rosapat Gayon from Jermeline Gayon. Shout out kada Bobby, Leo C, Judy Ann, Joan, Veronica, Rudy, ni Leonida, Lynn, anak ko adaw Macleo kan Marcen kan ti Concepcion kan Asitura family iti Dagupan City, Pangasinan. Gutierrez family iti Umingan, Pangasinan from Mariel Gutierrez. Shout out kada Jasmine Rivera, Cheryl Archenda Malangen kan Raiza Borillo. Zidney EJ Boy Cacho, Rhea Joy iti Macau, kastamat da Kane, Ayana, Zane, Clinton kan Amira from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin, Abra from Leniki Alejo. Anak ko ada Randon, Fe, Angel, Lloyd Dangan kan kakaanakak ada Angelica kan Feby Ignacio ti Baskaran Solano, Nueva Vizcaya from Dali Labrador ti Singapore. Shout out kada Bing Soriano, France Life kan Jimson Kafirma. Concha family di Tamambabanga, Luna Isabela kan Arcega family di ta San Fermin, Kawayan. Anak ko ada Gian, Lionel, Shero kan Elisa from Rosel Arcega ti Taiwan. Rivera kan Berganyo family kan dagiti agtrab-trabaho isuda da Rick Rivera, Kuya Junjon Asplico kan ni tatay ko Elmer Berganyo from Magilin Rivera. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Bev. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Ilingad naklaangan itinagan a Bev, kat taga Nueva Ecija ak. Nagbalinan alinglingay ko ti agdengeg kadagiti drama nga iloko, nang runa idi masarakan ng dagitoy iti YouTube. Tauray sa dino ti ayan ko, basta imot ko ti earphones kan cellphone ko, makangagakon. Idi na ulilak manang nariknak ti kinaagmay maysak. Iso akayarigan na naadaanak payket din iti kabukbukudak alubong. Dito'y nga agrikos ti pakasaritaak. Asapay kuma tagbalin nga inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Kat sapay kuma tamapili a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Uy, Bev! Break time, man. Ada amin yung ijikantin dagiti office mates ta. Si Kalangin ta, ada dito eh. Ha? Nay, wan ngagpaiso. Diyak mata na pupuutan ti oras. Ti ko namkit di. Ada man rin pampanunutem. Amom, friend, kadagiti naglabas nga aldaw. At madmadlaw ko kan ka. Anya ko mati madmadlaw mo kanyak. Aminin. Adamang burburibor iti panon mo. Sige, friend. Ibagam kanyak no anya dayta. Diyak nga ron maawatan ti bagik. Ada dagiti gundaway akasla malmaldayak unay. Kasla ada kurang kanyak. Amok daytan, friend. Nagri ka ta talaga tagmay-may sanya. At last, na-realize mo lang ti Rika, ti agmay-may sa. Kaslakastan sa friend. Ngam anyarod ti maaramid ko.
Talagamat nga agmay-may sa akon iti biyag, manipod pimusay dagiti dadakkel ko. Naimbaglaangan ata da daytoy trabaho tayo akasla pagliwliwak maten. Kasano, kat di mo mat kahit ag-entertain iti boys. Kasano nga orda maadaan kay iti boyfriend? Jack pampanunutan daytan friend. Bakit akon? Adapay ayamot mangayat kanyak. No addaman, mabalin asina iti asawa, wano lakay abaro. Jack mo't kahit tikas jayan niya. Kanya nga ti kayat mo? Dahil ubingam si ka? Ay na, delikado dahito girl. No adaman, amangan no kwartaan na kalaang. Isu nga rod, adjakon kayat ti makirelasyon. Kabaalak tayo ti friend. Di nakpagdanagan. Naladaw kad sa simbang pet ita balasang ko. Itay pa yan nakaluto akiti pangrabyanta. Pasensya kayo nana, nag-overtime kami. Ada ngamin audit ita. Naimbaglaangan ta nag-overtime at ni Jaja agayam ko. Ayun gayam, nabayag asaan nagpasyar dito iday agayam mo Ay nanana, kanayon ti panagpasyar na tunggal malpas ti trabaho. Kanayon nakaroon nga awisan ngam jak kayat. Kayat ko laangan ti agawid dito balay. Kasapula mo ti agaliwak sa isag paminsan, Bev. Saan apuro trabaho. Ado mo tinaibati kan kadagiti dadakkel mo. Katagmay may saka pa itawan mo't pamilyam. Anya launay ayat ti pagagawa am nga agtrabaho. Daytoy nga minan ti kaslaliwliwak nana. Kan ada kayong mutakad kadwak dito'y balay. Naimbaglaangan, tauray awanan da mamakan papa, didak pulos pinanawan. Dakkel ti utang ko naimbag anakam kadagiti dadakkel mo, idi si bibiyag da pailaang. Isu nga idi pimbusay da. Ingkarik iti bagik nga uray agpamilya kanton, saan ka apampanawan. Agyaman ako nay kada kayo na naising. Naimbaglaangan tada kayo. Saan ako na'y ama ikawa iti kaawanan dagiti dadakkel ko. Isu nga rod, amay mayat matlaang lumaki asawa kabalasang ko. Narigat, ti agmay maysa. No adadumtang nana, di nasayaat. Ngam no awan, talaga siguro nga isu tigasat ko. Ala, ikang arod agpadlusan tamangan kan. Amok anabannog ka nagkapo iti trabaho. Uy, friend! Adagwapo ka opisinaan tayo. Ha? Sino agwapo nga ibagbagam? Daytan di bagbagak. Kanayon ka ngamin na nakadumog di talamisaan mo iso nga awan na apulos ti makitkita. Talagamot ngamin nga awan ti rumbang amakitak. Jay sukat ni Paul. Natuloy ngamin na nag-resign tamapanan iti abroad. Kasta ka di? Di nasaya at no da kasukatnan. Iso nga rodya ibagbagak agwapo. Hay, adamanin inspirasyon nga agtrabaho. Sika talaga, basta makakita ka iti gwapo kas kalamatalimu daw. Of course! Sana kakaskan ka, aded maam amin ang lalaki. Iso anabakitan ka na balasang. Ay, siyak man tinakita mo. Agsubli kakit din iti table mo, ado pa'y ti aramidak. Mabalin ka di adinak istorbuan? Ay nako, imbierna. Talagang agbalin ka nga old maid, iti kastangar aramid. O siya, babush!
Itaman pa nga awan ni Jaja dito kantin. Ama no addamanan kinasinarak na. Hi. Mabalinti makilamisaan? Ha? Sige. Awan mo't kadwak dito eh. Thank you. Awan gayam, siyak ni Jet. Kabarbaro nga office mate yo. Siyak ti kasukat ni Paul. Si ka ni Bev, right? Awan, siya nga Rod. Fresh graduate ka niya. Ubing ka pa'y ngamin. Wen, naimbag nga ron tanawat akadagos ti office yo. Nabayag ka din iti opisina? Awan, almost 20 years. Kasla-aklakan ka, hindi nakasarakak dito eh. Kasta gayam. Can I offer you anything? No thanks. Siya klaangan ti mapan mangkita iti kanak. Okay. Sige, mapanak pa yung arod agorder. Okay. Makapaisam matday tanga ubing. Kasla makisa sa ulaang iti kasadaran na. Okay mo, takasarsarita. Isugayam dayta, di gwapo nga ibagbaga ni Jaja. Diyak ngamin nadlaw ididamon at isumrag. No di pa imbaga kanyak ni Jaja, diyak pa'y amo nga dagayaman kabarbaro akadwami iji opisina. Kunadaan na bakitana kon abalasang manang Emmy, gaputa awanak kanon iti kalendaryo. Diyak nga napupuutan ti panaglabas ti tawan, manipod pimusay dagiti dadakkel ko. Naggidandaan na pukaw kanya, gapo iti maysa nga aksidente. Iso akasla na trauma akmanang, kat manipod idi, kay kayat kon ti agmay maysa. Adamot kadkadwak iti balay, iso ni Nana Ising anabayagan ang nagpapaay iti pamilyami. Adamot kagayam kumanang, ngamjak pulo sumursurot kadakwada, uray kasano ti panangawawis da kanyak nga ag nightlife, wenno dumaray kadagiti pasken apap papananda. Oy, friend! Birthday ni Mara inton bigat. Agaw awis. Ag-beach tayo ka na inton Sabado. Ay na Jaja, amo mata sa anak na asam amap-mapan kadagiti kakasta a lugar. Bev, it's high time masumurot ka matan, Italang mo't nga agawis ni Mara. Inton maminsan to laangan. Siya kunti makamo amang ibagakin ni Mara. Amom, sumurot ka na ni Jet. Di gwapo ka opisinaan tayo. Ay, excited ako na makadwak na di agwapo iji beach. O di nasaya tapnod ada ma-excite ka no da ijay. Ang may mayat mo't lang sumurot ka. Si kang ngarote kaya't nga again joy, friend. Da kayo latan. Okay laang. Some other time laangan. Ay, makamo ka. Kanayon nakastati ibagam tunggal awisin da ka. Asino nga tayo ti makaawis token ka, my friend? Madlaw ko kanayon kang agmay-mesang agmermerienda, Bev. Saan mat? Ada kami na pa na ni Jaja. Isa saan kami ang naggidan ita. Ay, iwan gayam.
Awawisin na kasumurot ka nung agbitsin ton Saturday. Birthday ka no ni Mara? Wen, naibagada kanyak daytan. O di sumurot ka, tapno makabanding mo mat dagiti ka opisinaan tayo. Apay? Saan ka sumurot? Saan na ka naisam iti kakasta? Talaga saan na ka sumursurot? Maminsan lang, mat. Sumurot kan. Kaya't ka kumamot ang makabanding. Apay asyak. Aduda mo ta sumurot ah. Kaya't kamot ngamin na mamamo na yung bag. Marikrik na ka na singpet ka. Iso na lang ta. Maintrigi ak no apay akay kaya't mo tagmay maysa. Ken ka na yun ang mapaliiw ko nakaululimag ka. Masapol mo ti agan wine sag paminsan. Amo, masyak ti main intriga kan ka. Apay apalpaliiwan na. Kan apay akas na concern kalaunay kanyak. Kasta kami na da kahit ka magayam. Kan makasindingad. Kan makitam? Napimpintas ka na nakaisam ka. Di na konbolaan pay. Uray anya ti bagbagam talaga saan nakasumurot kada kayo. Orag pa rin to mga kitisangom. Tapno patgam lang tikid daw ko. Uy, ay, saan ah? Seryoso ka? Iti kayat mo nga ramidan? Uwan. Tapno mapaanugot ka lang nga sumurot ka da kami. Ay, sika talaga. Sige man langan. Ha? Sumurot akon kada kayo. Yes! Agyaman nakbev ha? O sige, taibagak ka da Mara. Ana paanugot ka na sumurot ka da kami. Nanaising, mabalin ka di atulungan dak nga agimpake iti gamit ko? Ha? Day, apay, sa dino ti papanam balasang ko. Ay, inawis dak dagiti ka opisina ak nga agbitch inton Sabado, nana. Diyak ko makayat ti mapan, ngam napilit damat ngamin. Ay, di na saya at balasang ko. Tapno makaaliwaksay ka ba? Sa bagay, panawon mo't siguron tapno makipulapulak kadakwada, nanaising. Wan, babe. Saan apuro trabaho kun balay laangan tinal daw ngar aramidem. Ag-enjoy kamot balasang ko. Ang kasano kayo ngay nana? Awan kadwayo ditoy. Di nakpagdalagan. Kabaalak ti agmay maysa. Basta ag-enjoy ka iti papanam. Agpaiso ka da sumurot ka kada kami inton Sabado, my friend. Wanan, tapnawan may bagbagayo. Hay, ni Pogi lang gayam ti makaalukoy kan ka. Apay nga ta? Hoy, di mo ikan iti kay papananday taa. Of course not. Imposible ti pampanunutek. Kaslading mo ni Jet. Kanamukmata saan ka anay sa miti gwapo. Saan ka akas kanyak. Agdumatay ti taste. Naibagbatam mom. Padasak man mati makibanding kadagiti ka opisinaan tayo. Kan syempre, pati kan kamutan Ay na! Excited ako, Bev, my friend. Ay, Sabado ko man. Nasdaaw tigayam ko ani Jaja, gaputa mo na agundaway nga imanugutak asumurot iti outing da.
Nabayag ngamin a panawan anaawaнаnak iti asam a makibanding wenno makisocialize kadakwada. Jakmat amo manang no apay akala at met a nagdesisyon na kasumurot idi ni Jet tinanganlukoy kanyak. Awan pulos ka ipapananday jay kanyak manang Emmy. Gapo takadagidi a panawan, awanen iti panunot ko ti makirelasyon pay. Aging ga ididimtang ti aldaw ti celebration, ti kasangay, ti kaopisinaan mi. Itaman lamang padasa kon ti agaliwak say akastoy. Sa bali at talaga ti mariknak. Kasla na waya-waya anak iti nakaipupukak. Sa bagay, bagik matla ti pabasulag. Ngamin, choice ko mat tinagbalin akasasaad ko kadagiti kalabas. Oh, apay nga agmay-may saka dito eh. Why don't you join them? Ha? Ne, si kamot gayam, Jet. Atoy, inalaan ko iti drinks mo. Thank you. Api nga daka dito eh. Rumbang ko mga daka ijay, a makipagragragsak ka dagiti kapatadam, a kaopisinaan tayo. Unay mat daytan. Kasla isalsalumina mo ti bagim. Gaputa ubing kami ng itisika. Siyempre, sa bali ti generation nyo. Well, kasla kay kaya't kumatitoy. If you don't mind, mabalin ka din agsarsarita ta? Of course, day talagayam. Amom, sa baliak ngamin. Mas ma-enjoy ko ti company dagiti natataengan ngam siyak. Kas kumakan ka. Ha? Talaga? Ang mga nagberbiro kamot iti mother figure. I don't think so. Kinapudno na. Umuna pa'y lapan nakakita ka, kasla na intriga akon. Makit-kita ka kami nakanayon niya agmay-maysa, ken nakafocus ka lang iti trabahom. Iso ang manipod idin, pinalpaliw ka. Actually, suplada ti first impression ko ka. Anya? Wen, agpay sa dayta. Alanganin nakpay nga rod ang makisaoken ka idi. Ngam, pinatibkar ko lang tiriknak. Remember? Idi nakitay bolakan kay kantin? Ket ijay kumata na panagnakan, abidot gayam ti first impression ko ka. Nasingpat kamat gayam. Well, saan lang asikatin na kaibaga kanyak iti kasta. Ado kayo. Iso siguro nga aluf kanyak dagiti lalaki. But I don't blame them. Kas di ngamin at talaga ti personality. Kat kimaro pa'y idipimosay dagiti parents ko. Naadaan na kiti bukod ko alubong, asyak laang ti makaawat. Kasta gayam. Ngam, maragsakan na kita. Takas makitkitak ket, ininutan ng agbalbaliw ka. Sapay kong matagnanayo na nakasta ka. Saan pa yan naladaw ti amin? You have all the time to enjoy and be happy with someone else. Are you kidding? Awan ako na iti kalendaryo. Saanan ang mapasamak day tanga ibagbagam. Oh, come on. Don't be so sure. Anya ti amom? Ang mga adalang iti igid-igid ti lalaking agbali na forever mo. How I wish, Jet. Sapay ko mata mapasamak day tanga ibagbagam. Oy, friend. Adamad-madlaw ko ka. Blooming ka kanayon na. Ken, saan ka nakasitisigod? Akasla, out of this world. Ay, sika talaga. Ti lamad-madlaw mo. True matanya. Aminin. Don't tell a lie. Huwag mag-deny. Adamang parparagsak kanya. Asino kumamat ngay? Oh, come on. Kunam siguro, jak madmadlawan niya. Hoy,
Amok no kasano ti kinasingad niyo ka ni Jet niya? Uwan, nasaya at agayam ni Jet. Nagragsak a tao. Gayam? What a big word. Hoy, diretsaan nakman, friend. Agar-aram ka di ka ni Jet? Ha? Oh, makitam, saan ka makasungbat? Agpay sa timadmadlaw ka niya. Sige, aklonak. Ay! Agar-aram nga agpayso kanyak ni Jet. Ngam amumat nga imposible nga agayatak kan kwa na. Nakaad-adayo ti baet ti edad mi. Anya laangan ti ibagadag iti tattao. Ay na, friend! Akpay ngamin ati ibaga ti tao ti pampanunutam. Pay amida. Tiriknam ti pangrunam. Kas mapaliiw ko kat responsable at tao ni Jet. Adayo ti garaw na iti edad na. Nagmature nga gungunay. Friend, No agayat kamot kan kuwana, ngam ti agbabawi kanto iti udin na. Apa ati mo ikan iti chance sa mga ipanagnag iti kinapudno na kang ka. No saan nga agwork, then talaga siguro asaan. Saan a meant to be. Ang nag-work, at least awan to ti pagbabawiyam. Friend, age is just a number. Laglagi pong dayta. Ay na. Siyak man ti kilkiligan para kang ka. thank you, Jaja. Naimbaglaangan tada ka agayam ko akanayon ang nakasuporta kanyak. Di kagdanag. Sika ti umuna apa kaamuak no kas pangarigan da kaminton ka ni Jet. Adak manin, Bev. Sabay kumatasan ka ang maumuma amang paspasang bay kanyak diti balayo. Apay ko mga maumaak ngay. Nagsayat ka mo tagayam? Gayim ka di lang ti pangibilbilangam kanyak. Talaga ka di nga awan kay mo dingak di tapusom? Amom no kasano ti panagayat ko kan ka, Bev. Ket nakasagana ak, tapno mapanagnagak day ta. Saan ka nga tang agbabawin to no da mangublag kan ka maipapan kanyak? Amumat amas natataenganak ngam itisi ka. Kan, amang ano saan kanton ama ipaayan iti anak? Saan mataday tat importante kanyak? Tinapatag kat aginayat tadwa tong palbiag. Isa pa nga asim, Bev. Di mo ko mapampanunutan. Nanyaman ti mang burburibor iti pakinakam mo. Ti kayat ko amaamuan ita. Ket, no ay ayatan nakmatlaan. Akas iti panagayat ko kun ka. Sapay ko mga rod, tadi kanto agbalbaliw iti panaglabas ti panawan. Amo matadyakon kaya ti sumugal kan ayat. Gapo iti dayto nga edad ko. Jakmat kaya tapaluspusan daytoy adimtang kanyak. Bev? Sige. Aklo na kunti panagayat mo, Jet. Ay ayatan ka mat. Agyaman ak, Bev. Ay ayatan ka unay. Kat ikarik adikan to agbabawi ti panangaklon mo kanyak. Ikarik nga ayatan ka tong palbiag ko. Ikarik, Bev. Sigurado ka kadi iti dayta sinarek mo balasang ko. Laglagi pa managadayo ti baet ti idadyo adwa. Arig na anak mo no nasapa ka kumana ki asawa. Sigurado ako, Nana. Talagang agayatak ka ni Jet. No kasta nga rod, aramidam no anya ti amom anasaya at para kan ka.
Awan karbagan ti asino man amang babalaw ken ka maipapan ka ni Jet. Sika ti makadan na. Sika nga ron ti makapanagnag iti kinapudno na ken ka. Nana, maragsakan para ken kabalasang ko. Kamaudyanan na, dimteng matlaangan ti para ken ka. Kat patya kagbalin kanto anaragsak iti dan na ni Jet. Agyamanak nana, kat dawatok ko mga uray agasawa kaminton ka ni Jet. Agtalinaad kayo latta dito'y balay. Didak ko mapampanawan. Ay uray di mo ibaga kanyak, talaga akas ti aramidek. Saan ka mabalin a panawan? Saan ka abaybayan? Nupay amok nga agbalin to ang nasaya at nga asawa ni Jet. Akaayat-ayat mo. Ay na! I'm so happy for you, my friend. At last, dimteng di forevermore. Wenerod, kat mariknak matanapod no kanyak ni Jet. Amo ka di da kanto babalawan. Ura, sino ang makakita kang ka? Tamapanik ni kandamat, no anya ti kababalin ni Jet. Gwapo lang arutan, nagsingpot pa'y. Ay, kana akto nga tamot ang makasapol iti kaskang kuana. Urayam, adan to lata dumteng aparakan ka. Dahil tati kayat ko kung kakot friend. Positibo ka una at tao. Ay, magdilang anghel ka sana. Saan nga adayo ang mapasamak tayta, Jaja? Gaputa na saya at kamot a tao. Nakasingsingpot ka. Kan, may saka apod no agayam. Talaga? Oh, anya nga iti plano yun? Agkasar kayo ka din? Kayat ni Jet nga agdan na kamin, bayat ama ururnos ti amin para iti kasarmi. Di na kanu kayat amaya dayo akpay iti dan nana. Wow, how sweet naman. Ay na, makapaapal si ka. No anya ti kayat na mapasamak, agtong palakkan kwa na. Ay! Kasta ti kinapatag na kanyak, Jaja. Kahit ko tagsapol iti pag naidanta, Bev. Apay pala ang Jet. Adamot di balay apag naadanta. Ang nakababay na jay tangag na ed. Kababayin ka ni Nana Ising. Awan ti rumbang apagbainam. Da kami laang tiagnanad ijay. Kaasimot ni Nana Ising no panawan tang agmaymay sa ijibalay. Sige. No, dahi tati pagayatam. Si kangarot ti masurot. Nga masapol ang maplano mo tanti kalay sata. Jacket nga agnanay nga agdendin nata adita nagkasar. No day tati desisyon mo, sikati matungpal Jet. Kat, agyaman akmanan. Gapo iti panagayat mo kanyak. Inkarik nga ayatan katong palbiag ko. Katong palik day ta Bev. Namnamaam adi kan tulumdang iti danak. Ay ayatan ka unay-unay. Nasurok asa nga pulo at tawanan tinapalabas, manipod nagkalaysa kami ka ni Jet, manang Emmy. Saan kami anaadaan pa iti anak, gapot adda nga rodon edad ko, idi nakiasawa akken kwa na.
Iti panaglabas ti tawan, nakarkaron amadlaw ti adayo abaet ti edad mi ni Jet nga asawak. Ngamjak pulos na rik na nga imbainnak kadagiti gagayam kan amamuna. Nakarkaro pay ket di anariknak tinalaos a panagayat na kanyak. Sapay kuma ta nagserbi nga inspirasyon ti pakasaritaak, nang runa kadagiti padak adandanin maawanan iti namnama, adumtang tupay ti agbalin akatakunay da iti biyag. Di kay maawanan iti namnama, tano talaga nga adadumtang apara kada kayo, dumtang to dayta adiyo mapupuutan. Basta diyo liwayan ti kumararag iti namarswa, ta amin adawatan tayo ket ipaay na in God's perfect time. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Bev. Pagayam ko a Bev, nagpintas man ti pakasaritaam. Namnamaek a nakaibati iti inspirasyon ken diwliwa kadagiti dumdumngeg. Ta husto ti kinunam, mapasamak ti kiddaw ti amin a tao in God's perfect time. Dawat ko nga agnanayon ko mati kinaragsak yung agasawa, kat agnanayon nga agbalin kayo nga inspirasyon kadagiti kaadwan. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag